hábaiba moza. Azadir omrit tura háile moza faiba, faiba. Lorai goró nizor decor lagi, lagiya Rohingya zati, Arkanore no buli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 6 tarík Jun 2024, bicíbbar. Duniya bórot asé de tamam asóli nosóli Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zar hotár mazé dóm asé, manúic íbar gola dhoóñron honó zorurot no, ar maincór muúntu hotá hoódde óile awasóre dhoóñr gorón nano honó zorurot no. Bec maincór fítrotor mazé ekkán komzuri asé dé, nacúkuri. Yían Allar nacúkuri yó goré, bondar nacúkuri yó goré. Allar nacúkuri goré dé, Allaye añáre eénken duk deddiya, ar añáre Allaye eénken kessú no deddiya, mogor beggúlun diyé, sirif ekkán cis no dedé, yíanor mazé beggúlun no de hoói nacúkuri goré dé, ekkán no dedé hían óiye dé foicá. Doulot, hé ekkán cisolla bóliyaré tamam cisor nacúkuri goré dé. Allaye sirif zubanor mazé uggúa sétor laddha diyé dé, híba zodi kessú thaim sét felái nofaillé zuban cúai zailé goi, manúic íba niyác bonoiyaré mori zaitó sá. Héndilla tokolifó félai dedde uggúa sétor laddha zibár honó kimot nái. Híba foijjonto hondilla kimoti Allaye diyé dé niyamot. Héndilla ódode manúic íbaye bondar nacúkuri yó goré. Héndilla somajor bútore, koumor bútore hodún maincé nizor koumolla, nizor wotónor azadilla jan foijjonto kurbani de, ar bicí bicí ham ókkol goré, yar baade yó manúic ziín nacúkur asé híine honódin cúkur nogoré. Manúic híinor motolob sirif thiañ foicá, ar ítararé thiañ foicá nodedde yíanolla ítara zettór ham goríbou gorók goi, honódin híinor cúkuriya todde goríbou. Bolke aró hámica bodnam goré, ducmoni goré, ziyán onorá añára Rohingyar somajor bútore akseriyot dekór. Ehóno honó Arkanor mazé e zalem terrorist Mog bagiye Rohingya ókkolor uore hondilla gorí zulum gorédde, hondilla gorí kotol am gorédde, ziínor honó atapata hóbor foijjonto nái. Hás gorí duniyar sarédha hottú bon goríyaré, héndilla goríyaré kotol am gorér. Ekkán hoói faillé yó aró 99 honikké hoói nofarér. Ar endilla masum ókkol ziín sirif duniyait aiccé dé ek maicca, dui maicca, yá maar feçor bútore, tarár honó kosúri nái. Kosúri goillé, ebbe kosúri nogoillé yó dhoóñr gíne goijjé, mogor zalem Mog bagiye híinor sáza masum bacca ókkolóre foijjon der. Añára onorá duniyaittú hári faillé yó, mogor kiyamotor din Allar dórattú honikké hári nofaijjúm. Ar tódde ítarar bodolalla kessú goijjúm, hítaralla awaz tulánnan foijjonto bóro giyé goi notulír. Tódde awaz tulíyum, át tuliyaré ekkána gorí dua goríbolla foijjonto razi nái, dua foijjonto nogorír. Allaye eddúr añára onoráre komzur gorí félaiyé, marum gorí félaiyé, gorír né nogorír beggúlune nizoré nize maf di sailé hoói fari. Ze ziyót ze mahólot así, hé mahólor mazé tekriban cótor mazé 1% maincór zubanor mazé ehón Arkanor mazé Rohingya ókkolór uore kotol am gorédde íinor mutallek honó toskara asé né nái beggúlune hoói fari, zar zar mahólot tete. Há, kessú paresent manúic asé. Hom az hom kessú gorér, ebbe nofaillé dua óile gorér, ar ebbar hé 5% híinor uore yó aró 95%-e ducmoni gorér, ze ziyót asé híanor mazé hóraf nozore saár, ar dhoilla bodhoilla ducmoni ókkol gorér, dhoilla bodhoilla hásorot ókkol gorér. Yián ekkán zinda dolil de, fottí ekzone hoói fari, ehóno honó Arkanor mazé Mog Bormaye Rohingya bái boin ókkolór uore, maa baf ókkolór uore, gura gura masum bacca ókkolór uore, bura buri maiyafuain ókkolór uore hondilla goríyaré kotol am gorédde, hondilla gorí zulum gorédde. Hítaralla kessú nogorédde yíanor zinda dolil, hítaralla kessú gorédde hítarallói ducmoni gorér hár zagar mazé. Hítararé aró dhoilla hékarotor nozore saár, hámica ducmoni notáile yó ducmoni ókkol goríbolla kucíc gorér fottí zagar mazé. Yián ekkán duniyabi Allaró boro sáza. Hétolla hoiyé dé kaid ókkole bórusa yekin nize nizor uore goró, motolob nizor zator uore, nizor báiyor uore, nizor koumor uore goró, bicí boro taakot bonibóu. Mogor ar zonor uore goró dé óile bicí boro komzuri bonibóu tuáñr, ziyán ehón zinda dolil hísafe Ruáingar somajor mazé Ruáinga koumor bútore akseriyot dekór. Duniyar mazé nosiyót hoóde híyan maincólla endilla ekkán sáicca hákikot ciz de, yían maa bafe gorók, ustade gorók, ar dhoóñre gorók. Ziyánore maincé gour gorí diyanor sañte nofúne, mogor Gibot hoóde yían endilla ekkán hóraf, endilla ekkán dúka cis de, ziyánoré maincé bicí diyánor sañte gour gorí fúne, ziyán onorá añára Ruáingar somajor bútore akseriyot dekór. Misá hotá fúnonor mazé kafí bicí moza aiyé, aró bicí moza aiyé dé. Tuáñttu misá hotá ar zone hoódde híanor hókkan hákikot foóila lóti zodi malum asé dé óile, hoói faró dé óile, aró bicí moza aiyé fúni baiccót. Ziyán Ruáingar somajor mazé rul model ógiyé goi, kiyólla beggúlune hoói fare dé, Arkanor mazé ki ódde, ar ehón ehón Arkanor azadilla hone ki gorédde, ar Ruáinga koumor hókolla hone jan dedde, iín beggúlun hoói fari baade yó yían ekkán corca ógiyé goi dé, híin bokuwas misá hotá sóiyi noó, hén hoói ekkán corca ziyán aam ógiyé goi. Aam hísafe híanor mukálefot gorón ekkán corca ógiyé goi somajor bútore. Yíanor mazé maincóttu aró bicí moza aiyé, kiyólla beggúlun eén uggúa manúic nái dé Ruáinga koumor bútore, zibáye hákikot nozane, zibáye nobuzér, zibáye nozaner. Yárbaade yó mukálefot gorá yían ekkán rul model ógiyé goi dé. Hétolla hoiyé dé kaid ókkolé, tuñí hókkoróre tái baade yó tuáñlla ducmoni bicí goródde óile, tuáñlloi mukálefot bicí goródde óile, háñsorot bicí goródde óile, tuñí buzó goi dé Allaye tuáñlla bóliyaré bicí boro dhoóñr zaga ekkán raikké. Incálla zorur hían dibou, hás gorí buzónot nuaiyédde, kiyólla buzónot aibóu. Onorá añárar dil muruda óti óti endilla ógiyé goi dé, ehón ehónor Arkanor hálot sailé, hás gorí e zalem terrorist Mog bagiye yé zendilla gorí Arkanor mazé ehón Mondu Bustengor mazé asé dé Ruáinga ókkolor uore kotole aam, jenosaid, nosol kucí zulúm gorér. Yárbaade yó honó Ruáingattú forók noforér. Aró afosor mazé ektélafor mazé dhuippá beggúlun, ezzone arezzonor ducmonir mazé dhuippá, hás gorí e zalemor sordar Mog bagi er Thuimen Enga íte ezzon 50 lak, 60 lak Ruáingar uore bári fori giyé goi. Híte zendilla hoór, héndilla Ruáinga koume fúni baade duniyaiye yó fúner. Ar hás gorí duniyar muúntu aiyáre midiyar mazé eddhílla boyan ókkol der, ar moidanor mazé, garaunor mazé ar eddhílla zulúm ókkol gorér. Motolob, ítar hotár hoónor moksód, torika, leheja alok alok óileyó mogor moksód ekkán. Moksód yían óiye dé, homos kom Arkanor mazé asé dé Ruáinga ókkolóre, Musolman ókkolóre niyác loibólla furusot didde yían foijjonto boóut kissú. Motolob, hítar nozoriyar mazé Ruáingare niyác loito dedde yían foijjonto boro ehésani gorér héndilla. Mogor iínor uore Ruáingar buzóiya lidar, ekthibist, elómdar, mastor moloi ókkolóttu yó buzónot nuaiyér. Ar duniyar muúntu aiyáre midiyar mazé hoódde Ruáinga ókkolóre hók dibou Mog bagiye, ar Ruáinga ókkol baade oinno zatoré yó hók dibou, ar ítara hómaha Arkanoré alok goríbou goríbou, hókumot goríbou goríbou, yíanor mazé tamám zati beggúlune tái faribóu, hén hoói duniyar muúntu aiyáre hoór gái. Ar eddá hottú tódde Arkanor mazé uggúa Ruáingar nosól baki tákibou, Ruáingar nam foijjonto duniyar ojudot notáke fán, endilla hálot ókkol gorér. Yárbaade ehóno Ruáingar somajor mazé hodún maincór nozoriya, hodún maincé saádde Mog Bormattú hók magiyaré loibollá. Yíanor motolob tuñí dhebalor mazé tuáñr matá mariyaré fáçi felai faribá dé, e Mog Bormattú magiyaré tuñí hók faibá dé hían honódin ói nofaré. Ruáinga bái boináin beggúlune ekkán hotá zorur yad rakíba. Goto hoóddin age bicí uggúa mocohúr dhoóñr manúic, selebriti, íbaye acanokot hítar decór mazé elan goijjé dé fottí uggúa gorib maincóre 1 kezi atha modot goríbou, héng hoói elan goijjé. Manúic beggúlun háiran ói giyé goi, íte uggúa endilla foicáwala, endilla dhoóñr manúic, siríf 1 kezi atha dibollá elan goijjé, yían ki hotá hén hoói taajjub óiye. Taajjub óiya, taajjub ówattú tágiyé goi. Ar ziín muhtáj 1 kiló atha foijjonto góror mazé nái dé héndilla cót cót házar házar manúic ókkol góror mazé eré foóñiccé goi. Hétunor mazé atha diya cúru goijjé, beggúlune tóila górot loiyaré aiccé, góror mazé kúli saádde ottór mazé fottí uggúa tóilar mazé athar fúañti 15,000 thiañ asé. Tar foddin pebaror mazé aiccé dé, manúic ibáye yián goijjé dé, 1 kiló athallá ó manúic ubá nozaibóu, zibáttu 2 kiló góror mazé age lóti asé, híba nozaibóu, zattú 1 kiló foijjonto nái, híba zaibóu dé. Ar ehésani iín siríf gorib tobkaye faibollá bóli bicí báfiyaré ham yián goijjé dé yián duniyaiye zani faijjé. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.